Miaka 13 na igo abarinse myaka iyo nigo barinse yamorokerio yabaibuli omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero unabale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye umurigiria on DCTV naende nechinga kichingia igoro lya marobe yengia letu kulia lero tuya tuko kukwana igoro yiki usiki tu kusoma utambi nandi manyanga ando was tai ase gusiyaika uranyura mangana ya manzu alia kukuhitira akubeka hange kwimanyanga aye no mugusiyore omugusiborongo lyo bugete mambichuni akabwato mote onyekoro mosata egere waya manya aje gokonya aye agokonya gesukia ukia abana ba mambi na bali bakarinani kiagera yaroreka naki tutakore tibo ebintu byose byakiriroje iwo DCTV ase omurobire ko gukinyika cyo mugusi ase yuturikia bagaka munekeiga nokonyora mangana iwo to kuminga kine nakinda akore ntanye tindi yangene ase TV ose televisi na tubono ngo koramba ikiri no murobiri uri cyakire to kumi anye kwa wende yako gaji kwa mera matama rose ko cinda yaya kanyankoro twira matenze amajibu gonya bwa roko genda sisi miyaho yako boko ogende asakuru ku Facebook oko batariga ekurigire gendo emuntu bwege tabo mbonga sai urike DCTV News Digital basi ona yabona wasoereze tulikia baga kali ngoriyuka yani ako tengu bwato ko una semi umwa esemine na nego kwende ndubwate gendo kiko kumuntu bwege tabo mbonga website website narana boko bate esimi yako boko nando tonyore igwa era bwato jawire mo dawe eyero ogo tuko karanza kwa kira komenya kubatanga www.dctv.net goto wetu pakegete net dia soire bigo go soire net ime bono go ntune chisbo ro jire igo yakoko tero ngo muri bono ko yonyora asenge entirire engiya nande ngikira na sanda nyingi kwanza sinara ro bagakaba barabuna ya manyeta sabu na yengo tebe tama tundigire kurwa sa television asinaro akorokwa YouTube bono ga araboro no gwende ku igu yanga kiga kindebe YouTube bose yandisi arzuigo cyane kama anda sesi mi ye no ko bata obatena ki DCTV news twaza kubeka digital moyo news go wazera YouTube wanzuwa nabakore into bya kor moison ebya kor umwakuri emigana yo sikiri yako nabakoro okoyerabu ase YouTube nando wanzu boro bonde yani bokumaje dikoba boro wanzu nando bakabo sera ndo kabo itongo ukiringa asinare bwate ibintu bire bitatu agokora uwenjoy yani ukwego kibuno tagete unabona asinaro akori ari kiringa subscribe abuka kwaro asabu subscribe bato ngone riuru mugusi ogosege to mugusi egera kolega sibunenge nchiri tari gorio asinare ogotena comment no kurwe ngana ya gunuro chensiri na kyoro chama ngana yako genda kwaro kuna kiaje pindi kinekia genda igombo ngezi inde zezo igo kwato ile chinguru ine ko comment na ndo comment igo kurara kabiri na DCTV ne bwato bwanzo sekene na ngote comment na wote na ki ya asinare mutabe ke ngani yeke usimu ya abantu bako tabanga complete ko rasa kwa manye ko jakoranga jabe kega indu kikange kiya ko bai ndo ko tege mangana ma lero igonde no mogokonde na abagaka burungi babwata mangana abagaka baitire biyo abagaka baitire bot abagaka balia batari kuajirira bintu bakojira bintu roti no barega bodo ido ero kuigwere bitaga bire ko bya nende ndaraji kugenda mangana ko biri yo kore turitu kulia aramis kutakire seyemo mpaka somuro yo kwera indone ingora roba igonko igure yanda raro abagaka baraba tebya majeta abo mututara kuna mengana engani elintuan bose engani elimuamu eliatoreta itukulia to jikwanira tiango ndaraja kuromo
Omugaka ulio munene kabisa ubwate nyimbo kabisa Iwa totebia marieta no yamanya gutebia omugaka ri bageneria siko ng'inyorio omugaka ore kurukunduto kurwari sino mate ose magasakwe orenge gokeba okwarokia abamura ebinyoro yani bogetutu engima sub county constituency isatu ari kuri gigweta Nyakeiri ochioga Ngorogoro Tinga ocha Nyambari Rogoro kari mang'ana toje tokwanira igoro yo ogokeba goso kwarokia goso gochia maguta mutwe apo sasa amarieta igonkoro kwa George Nyakundi omwana o Charles Nyakundi na Nelia na gutambira ende nkubatebia Nelia no mwana bonderi Nyandonge noyo Isanda noyo oyo Kibaya aba nababuri bagwetogi na intunendo Nyarugondo egotara gekuya uya na tata aguru kwa Charles Nyakundi bonsongo zongo Mosito oyo noyo Michira akaboyo Gatumba akaboyo Moseti akaboyo Liose akaboyo Kimonge wadaba Kimonge mbaro aba Kimonge aba na abana bantindi gosekirwa na bwaba bakione gosaba sweta abachukororia banyaboke omukungu kabere omugusi mwana kwatseba wano kumiriga kabere omugusi nyaboke aseka gusi omukungu kabere na bago koyo nyamesanjwa omukungu nyamesanjwa omugusi nero yo naende inko bakirambia mono oyo nero munyagitumbe omwanyagitingeri Council tokwegerere kegusi toko rote kegusi naende toko bataka abategereri baito moirane ese ororera timbaratero cy'omugusi biyamona sana mugaka bwerezi note bikisokoro kiyaye naende abunto giko kunera naki ngikyagero kuna kisokoro kinyinge utamaiti ororeri wao tokumanya gukimutwa ingigego kikoba ngakiaya marieto mugaka asa marieta ninche nkoro kwa Cyrus Orenge Gosonyega omwana wa Peterson Ayuka Nyandoro korwa alia Botabori South Mugirango mama koro kwa Jane Nyanchama sobera alikiendege asomo wabo koro kumwasi Bonyega ninche igonde organizing secretary wikiombiki kya mwanyagitinge ntuto kuna korwaneleke gusi ande to bya ba tegereri baitonga gusi yeito ya kirare gosenge kiombiki nkeruete ase obomo korwaneleke gusi namangana mange iwe binyoro byeito mali twachiro asande twara itira se binyoro binge oni ndora ikase ino ndore njira igon totete ko ikaga abuto sange na ino tomanyenga mechado kiero naende na kitora nyare kwegereke gusi yeito mbuyamona sana okwanira marieta na ndote birere tuli no mugaka omunyagitumbe omwanyagitinge heritage council ekunya okwana mangana oinyore ingitokurwanira ekegusi no monoito ekorogeito amenye weito chingenjo cheito ekyo nakitukunya kwegera naki ekegusingi yasinde nakitogokora mwako yagataba yaya osio mwebori yami mukenguba neritimo egere ngaja na manganaya nire nike gusiyeito nkoigwa omugako yogotebanga ngagaro mo secretary o karicha ya yitori lakini bono rende mwaga na cha mutiria mutena ki obo secretary ngakibokurukwa aso munu gwetu igo bono igwetura na bakonya tu asira ikitu akwandele so na kitukuna kurerana ki aminto na yabo no chete bolewo bono tiga tukuna mengane eria toreta ari tukuria rero turaigunga ki nayo nyo gutoka kumaito gutubwa abogotera ina tukwana na bonege ereme sagosere gaiga story boniga ni guru engane kurukwa obobania gosomo bani utano ngutori naki no mondo geta akabana ngaba bani mbaro no nyangu simba rengo no nto tukura manyina ki obobani monto na omugusi na bwate ababania gose ya kurworo tumanye kumanya ki mubanyu asianire naende gusiero njabwata babani umwaga George Nyakundi kirera
toerera omobani ng'entoki naende omobani Gusinja bwate ababani tware koroka ase erieta ririime kabisa erieta ndiro rikorokwa abaturi erinde twateba na n'omuragori abonsi nabo bare kubekwa enyonga eyamo barokwa ababani abatwa bwate tari bare kwende ase egetabu basoma borokereri buna obwenete gokora iga korika egesongo gose esabu omobania n'omoika omoika ore kogochera otaraba omobani ende obe omobani none ekiombe eke natobegete chianga echiga abanto abange bakorigereri barabona nebari echi bari mogiki bagenderete noe n'omonto okobugia obokano ngorarora moraba more ebisora baba mombinya bakobugia bakoe obokano bori tokobugia omoika noro ogokorangeria mpaka orokwa omobani moisonde omwana gete nare okwete agenda agakwera roche musani oyo akarota kabisa akomotebi na yaya nagure roche arota oyo ataboka agachikoriga omomuro oyo omwabo sachiete oyo agateba yaya nanyorete chindoto ina akawete roche bagachikoenda roche bakanyora noari eyo ne wiki eri yaerete tindathi koenda buchime ekera abantu mba obokong'umbororo gabo omochi oyo nobororomboro obobania goyikotu are omong'uso n'omong'uso oyo sokoruga okorusa chisokoro chiaitu nengoro n'omoika ogochi naende kero kende akebwate ebire ng'a yaya obobani obo mobwate eng'encho ya echindoto igo otaete gotebia omogusi oria okorigereti ng'a obobani obo kero kende igo okorora ebinto ebi ase chindoto kwatebia abanto ng'a narotire ankio gose ankiende egento gechikoba nogoteba ng'a chindoto ngochangiatire ase amang'ana ya obobani chindoto nchire orari obokimo igote kabisa botuko yakobutoka kwanyora waza korota na kwagure echo kwagure gento kwagure roche obutari bobani obobani obogocha okorokereri gukira egento nakere bogochiko bokamambia wanyora egento keri kworogeti guse chindoto chiao okere gose wateba buna chinsano kechiri chigogweta chigokoria ase gete kwarigereri kwarota kwaratabuka mambi gokogenda ororo kwanyora chinsana kechi okere kwanya gukina iga kwarota na nyagete nakarwarete kwateba buna yaya rose rinyagete rongori moirere arwarete kabisa bogochikogenda mwanyagete kwanyora araranyete noarabo buna bono ebiorokere nangokini gwore ngoige kwore kogocha koige kubono nabo ogoikaransa iga oime kotebe yani chi oborori boche ekero oborori bwachire bokogotebi na nyagotominto okure kwarora akwera asete kende kiabaiga abanto babe kwamanya konyorana kai amang'ana acho abanto bakorera korogora abuna nyagete okure ocha amang'ana ari nare korota kwatega wakachinkobi gose kwabanana enchara yandire kana kiabaiga naende chindoto chiagochera nabo goikaransa iga kwarorana sikongocha are korwari kabwate gekabu namabere nagasukari iga gochare kwarambura amagoro gabu akeo kwarora siko gakorurugurari n'omunyagetumbe mbiore oyu n'obobani bono oborori okoigekwa n'echisokoro chiaitu buya mono sana okwanire igoro y'obobani omonto karomoke naende ngorora tori nonya gitabu kinde twasomire ng'aki omonto nare omwana gete karomoke akorota okwana egento gete kiaba pakocha koteba ng'a omwana oyo iga obeire omonto ore bw'eng'encho yaye yabene ochakogiterwa na koegwa ng'a omonto paka kachi koba omobania igiara agokwana egento kiaba ine omwaka inkio orakwanere igoro omobani omonto okoigure mwaka nyakundi okwanire maka ayenkio orakwanire buno igwete omobani bono ning'we sogwete inche ndatebe ng'a buna oyo minto sacho chiakwanire
omobani n'omonto obwato chinguru chiokomanya egento getarakorekana akworokiwe egento getarakorekana onyara kabaga gwekwana erio orokereria abande ng'a egento getengeche kebe getaraba buna bono nabo omonto ararare tari lasima abe karaire botuka maeko korokiwe iwe ebinto ebi nabera abe ng'a gose iga arenge gosaba kamiambiti amaisa aya gosaba omonene oya engoro yamworokere ng'a yaya eke neke binto biri buya onyara kabaga gokwana buna bono otatiga egento nkere ntamanyeti ng'a nkaigwa chisokoro chigoteba ng'a oise koba kwabanire egento gose kworokiwe egento kore chindoto ng'a egento nkirorokiwe omonto itirwe obe togokwana naende egento ikebe ng'ambobe ng'a lakini bworokiwe okwane kebe mbuya abo ntindamanya nanje morambeke buya ng'a nabere igo buya mono sana ayo rio turigereti mbisi TV butambe ekere twabikire gikare kia bagaka eturiti ya bagaka nayi yari bagari yawe yawe etoko gakare mumbura sende nayi gino ne karao dikingana muna kwa ihu maiso marorega igagwetera rishika ya ndisiti digo kwerana ki obani tari muntu gutavuka abo mubani n'umwana kuno gukina bari bakare kumanya barenga ki umwana yako na kyako kore bya na kyako tamambye cyo kwana gento kete bacha kumanya na ki ayo mwana uyo oyoro biri dalili yaye n'umuntu uchukoba ubwato bongo bokororo rero warora mambia warora kiende warora mutinyu gocha n'emyaka 10 mutu ekyagera gocha kukurwa gosogocha kwaegwe egundiyo robania tari ngere ndogo kwana kia mambirio osika mambiende gocha kwaero gutwa bakukumanya na ki emyaka 5 kurubona bono wadbono oirwe gutwa ogitego okoreiru bimira bono oirwe gutwa na ki bona naye okoirwe getumbeke kyowani igakorora bamwe myaka 10 mutota haya leke bintu kiago kuguma kuyobera haya endagire mo batakusiageria leke ndagira kiari osia manyoro leke bintu haya gachendagira omuga sunuri mutu naenda bokene kiguikama tukwayo nawo kwana ne myaka ibere kwera egurugureria acha mata banina ki anya tari mu banyo totezinga leka jinya karu irongo leka morio leka bintu angontu wako okora kuja kugunga bona ino mu banyo igo kwairi betumbi nandi kwakorera byonze bitangeboneka kusi izaje kokwana na kimbiri asenga kindewo ubuti kokorerwa umuntu utabona bona ayikwairwe ubuzibuni munomo kwairu litimeri kwairu ibindebi bona ayino mu banyo ondi kandira nase mugaka nandi mu naki ine gusia iga twanyoru mu banini gusia ndu abwato mtu abwata abana naende ya onyege konyankana noto kwanire baba ni babere batato iga naendo oto igure naki oyo wakwana nki abane ile neria biamono iwa magasi gombia mono gusi aba banini abange twabwate lakini oko bantu cheti skuru goja kulika kire nyomba njabwate umwandoye njabwate ibintu byaye yasesene tibuna birobyo omubani omonene kabisa oli tumanyete kabisa igari kororo kusakawa sakawa nyamaterere mointo nyakembugumbugu sakawa nyamaterere mointo kembugumbugu mointo onyakembugumbugu igo oinero omubani omonene oli ongeri cyoli bwebuku omurali osikire chikabira kaita sikire chikabira isatu gasikire gusi agasikwa bomanyi agasikwa bosigisi ekyara ye obobani bwa yare gokora bware gachete nkuma mpaka none abasigisi nabo bari gocha bamugori nakyo amangana ya naki abamanyi baje bamugori omubani oyo sobogo yarenge mata nyakoe alia imados no mogeka gosi no mogusero lakini nyakoe no yarenge boye saka woyo abandi abange bamayete nabanete byagoteba na amandegere na nebusongo getembe yagasuku
na gasuku no musobo orenge omukalimani omanyete Kinyandwaro naenda akamanya Ekegusi naenda akamanya Ekegera omenyete abu Getembe bono ekero omonto achire Getembe ataete korora bwana igari gwetera gasuku bono Getembe ikara kuna Getembe kia gasuku kiare nero oriko orengo omukalimani oriko basiria amagada gochise Kinyandwaro Omunyandwaro gakwanire omusongo gakwanire bwana gakwanire nero ore gototebi naki bwana gatagete iga nonya ore komenta agachumbi gakego bono sakawa atebete namandegere nane Getembe kia gasuku otabwati mumura takonya no ndianda kuburia agateba sakawa agateba ng'amandegere name Getembe kia gasuku uyu bwate mumura nero uraya koyo utabwati takoya bono mugusi naro kurigeretia ekiagera mandegere nara ari chinyini akuriyo nara minute bono eresa ngo kimandegere kia bona abanete abete biabono murari siko atarate ba mandegere ngochende mandegere atebete n'abantu mbache emesota abantu abarabuse babegete mutuwa chikaraya babegete kari chikaraya bagatebete bakubeka chinteru mutu babegete chinteru mutu bono osikorigereria abagambe baria batangania abasongo chigo bibare kubeka chiangoro teru mutu na bwaba nete ng'abasota bache bona nande go bagache erie nabagocha gateba nabagocha mandegere nabororo utabwati mumura takonya takogenda kwa aya amandegere n'amabati igaruche amandegere noroche narabetese amabati aye chinyumba nachite busongo gabu chobisi kikagachi busongo chinene chinga amandegere bone gentare ngetengerina abantu aba babegete chini ni mutwe chinteru mutwe baje naenda barabuse ndi babeke basimeka amandegere kero basimeka rende orosagere rwagetemberie ya gasuku etauni tebeti etauni ekero yaba abantu bakorikwe gasi ororo itanganyika roma etabaswati mbare kokora gasi nene mbare kwenda gisarate abantu bachira ororo tari abamuroroche mwanjo mbirigerio Ndizi TV noigwete twarorire na kia babani mbarengo ina kero kinde asengenji bitao bitarengo byari kuriko omubani ikere tukigima egero mugano yo kabo mutamba ka abantu gacha koyoikira tugacha koyoerenswa gusa koyotebigwa omubani sakawa iwo sakawa kabana kulingana no mwaka buna atebire nga abantu mbata abasota nandi bina yakwanetego mbati ta bara basungu bagata busungu iki agasuku akamanya kubana ngagasuku Getembe iki agasuku ng'amandegere name nguyu bwate abamura nero rayaye iwa engenjo yaye nerie utakurire karo kurire kuruwe manga igoro urire gote busungu mate yokora chinyomba chikereirie chinde chitere biguchia chinde chirengenjo kete kirabetese amandegere narani okwange nduki tari nyomba chiji kwao inye biasara mbicho oyo bwatu muntu mungaini nabakugenda Getembe kwakore biasara arusi ndazo bakore ayiraba ainaro ababani bari kubasa wano tutachi kuja kura mutu bogenda doro mutu mokomoke nayire libagari yawo liturigeri tebyo yomino ingagi yayo nyugutende konyore ngana ewatu burito Ekegusi genda igure TV yao niya station ekurukwa Ndizi TV nitukuria aramisi gochakere seyemo tako mweli asomoro byokwera igura nyora marito ama kinuku asu agira akerwa Ekegusi agokonyaye egere tusira buno mbati asirito mbati bono ryo tukuria netundende ukore perdo yande amaya yande tujo botaina ki mbati ge asirito gocha kera bagaga robara kwere byemono omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yomenyete nga lero
unabale mangae omwana bwengu kakatebya omwana bwembe mangae Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonko bwoguzi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende Nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. omwana bwembe bakatebya omwana bwengu kongae omwana bwembe bakabolya omwana bwengu kongae yomenya tengalero unabale mangae omwana bwengu kakatebya omwana bwembe bangae naende mabono omwanje omurigererio Ndizi TV ninjo aba nande toirane tukwerere tugendereri ng'aki ayoboni obo kugenda guki nyuma tutachi gusikira nsemende yobobani kiagera mboro mwaka mukigwerera bari gukine tigara atwere naki bono saka uyu na ibono boye yari na nyomete na kia kuete aratunzeka burungi ekiagera uyu gwakorukwa omuchukururi ukirero uri usino yukire omuchukururi ukirero igo bono umete chombe bakaba muri bagaje gonyo babo siko bagaje gutokese bono bono tuerera na kisaka uyu ng'aki uno chisukuru cyari ghoste ng'aki aringi igaringa umweri mutambiri yongi igaringa umuntu mwini bono bekanga uri ukurigire tyo mugaka burungi ng'aki karangwa ngo kino nki igaringa umuntu nyamwamira ubutina gose igaringa uri sabo gandiratia una chisokoro bato tebeti na sakawo garingira imbura ritambe rambe imbura nisoka sokura tarindi muntu uri utarana abantu igari umuntu kabwate bukibunu bwaye bunobu ga agotengaringe na gete okuru kwana mangana bunachonde papisi buku okwana abantu bayirana barimo bono barimo lakini gentale kukwana kiaba ebitombire sobe yarenge kochigabo kusero ochinyakoe ensemo ya nyakoe ochiranda nale gutara iranda nyakoe ogenda mpaka kiung'anyo ruguru mutosa kawoso agituriari oso kanyimbo nera ari town oso agetembe oirana abuno ari ko wetana na gari naende nabwate nanyomete murugyo era kitagasira naende akanyuma bakungwa birabwate na bono iganto bwata abantu igisaku kyabo sakawa bari moyo mpaka bono iga tingo soka goteba na Sakawa Towers enyumba eri ya Openda ne nyumba yabo Sakawa bari nabwo abanyene
aba banini turagenda toropenda turamugori na guserose ronde ndo rwagitororo so sakahoyo okubana gwakabira abanete kuri atebete na isosa isosa ndiame litire korugusi igende gochibomanyiro goro gochibosigisi itare handi rigende gochibogere handi rirasenchire emyongo kugenda Nga Zakawa akabananga lisosa ndiame bosi litare ligende paka bosigisi nandi lisosa lindi ligende lisoe bogere nabomanyi okay ibono isosa kiri abanete nandi rirase emyongo ndira kogenda bona to erangu muguzi ora America muguzi ora ngira lisosa Zakawa abanete likuja kutale se yons nandi rirase emyongo kolunya koramura enjera kogenda rirase emyongo bona isosa kiri isosa eria atebete kalento abwate pa abwate amakori abantu bari gwetanda ozinyabo amakori ari ngoro bone gento Sakawara gete ne pare yoroche rwete getembe egatira ekaenda keroka igastorega bomobea gaichundo goroga egatira ekaenda sotik ekaenda kericho ine lisosa atira goko elinde ligatirimboka likagenda rongo ligatirimboka likaenda Migori likaenda Hispania sirale likaenda Uchimati nelinde likagenda Uchimasai ligenda Uchinaroko Uchiaya Bucha Kenyenya ligaswama Bomai okay ne mionge elikora saboro miongo kichi itu anyore na lisosa elikora anda ne para achida miongo kibo omungo mutangani oroche keumbu omungo norari oche keroka omungo noro oche sotiki omungo noro osoembaga Kericho omungo noro obubani obu bugakoreka gusembo bokoreke ayori otorigereti omwancho murigeri on DCTV rero nkonyorore ngane ngiye gose kwachagire ko yanyora igwa omungo mugakanya kundi ago gutebye kari omungo yo tokuyika ine pare like yatira keyaje goikase gete esenta yabo kituka kiribona makora unejirekera ko ino omungo oika soti omungo koko genda gusisuneka kwaja suneka taoni ya bero ino omungo igo ayori otorigereti wate karamu kwali kegento igo lisosa Zakawa abanete nekipara ekyo amyonge lisosa eri akobeka nekisente ekyo kurwa keumbu keroka soti ine emyongo nanda asoboka erose kurigereria emyongo eyo nebwate kintetereire kituka nokire into nobira abo bono goko igoro omungo ime agatawoni yako bono kituka kire kinteterogorora ime kiemyongo ikogenda kwenda igwa amangana narwa amazi yategerera karagendera mpaka kyabara byabona omubadi bwaye bwa gatatu nse kwenyora uri atebete na amagena nache ebigene bike bigokwana magena nanse gokwana muntu gakarasi aliare ndokugenda tukikwana nere amagena nache ka agokwana amagena bandu ndoje Sakabura abateka hase amagena agokwana wane ibireti bigachi ibireti bigacha okobeka ligena gabo ye ligena lyanza gokwana ligena liri Sakawa abanete nekiredi nekiredio zino tegerete bo na abanete ligena gocha bire bigokwana inga igamire tinga kiredi gocha kiredi ngo gocha ande amangana abanete na mange ndirende abantu baitu batachete kulika lakini ndogendrete kunyarika ringoli na kulika na tebete na abanete mpaka akateba na bantu jibosio bagotara n'amaguru na batebete na abantu bache baburi monyora amagena gitago aguturungana ngora abantu barinete amagena ayo aguturungana bagenda gukyari gukwani abande kwenda kigacha
amagena kabiri n'ikigari n'ekigari n'amagena naje abantu bagosoma amagena ibe baturunga n'abandi ukwali abandi bana ebintu no n'ekiombe cy'grade na professor na abanete n'ekiombe cy'grade nkiche ekiombe kitabwati magunja kireme gumo nkiche kitari kotara bwango riro mate kare bantu konyembarara ng'ombe ya grade eng'ombe mate warakwenda bumanyi banyelinge keminja mate lakini koibe ng'ombe ndio mbere keminja kiri kwanyelinge iga bagaga bande roje to bamere bagote buna bari bera mani okulinge keminja round iga kwanyebeka straight Wanyirumba. Kwanyirumba eng'ombe kurwe enduki egota matari emete mo kuchinyenge sana eng'ombe mwajiro eng'ombe gekurigwe keminja numyoka siko na moteba na sangi amakori nachiombe chiachire mogosanga amakori abo eng'ombe yachite kare so ebintu bune chiombe china chitwabwe ibo nandi twanyore ngasakawu n'abanete nga chiombe nchichi ching'ao chiombe ngakichikoro bwegusi isimbagira iko chisimbagira nchichi ching'ao chitabwati suku chitabwati sukupi naende chigotara ng'ora namagaga ng'ora chitari kominyoka ngasakawu nabo abanete ebintu ebinge abanete nago gwetani ayo ase omugusi ntwabwate ebiranya matekero kura igu nonyega Israeli n'abarabu barutire emisiri gasagaria abaisiraeli babwate egento gekomera misiri kiri anti-missile nakwarutire rigena riri rigochikotoreka rita abantu banyebwatera igo sakawa narenga omubania nabwate ebiranya nachiarenga anti-missile naende abarekorera n'abasigisi aba bamanyi ngocha bare obeka anti-missile erimo mogotebia egesongo chiarenge ebiranya naende bakubia abantu abo bagocha twababwata twabaka ebinyerere abande twabameri chintobe bairana bagocha gotwitaga buya muno sana tigadara buli mwakore gatiang'aine buno igwete mwako yereire igoro y'omubania sakawa n'omubani ase eribo erimo omubani mbokonyi tububwate gose bwabwate ngaki yakare Papa Siko ndatebe ng'a obobani ase ngaki yakare bwaringa obweng'encho mono ase eng'encho buna oyo minto sacho chiatebire nabo koigwa ng'a wetera obobania ande ake nkomanya barenge ng'a egento gete ngechekebe bebanga baba ready kogefesi gose gokenyora buna bono atebire oroche nkomanya arenge ng'a egento gete ngechekebe epara nechiete iga bono ng'a nonya gekere egocha banto abo bari goshituka ng'a kei ngento ki kiarenga bakoa ng'ekere egento ngiakwanta naende tore tayari ase egi necherwane seikere egocha mbamare ng'eye neri yakwanete bono tiga twebange gochia tokore buna gose twabete koba togwadvaisiwa buya muno sana engaki eno kere nabo ndakuburia omogaka naende mang'ana abere atatu igoro y'obobani obu ikera nkoigwa tore buna gwatera ababani barenge ebeching'encho awa gatika naende bono kare erio bitauni biarenga abanto bari korika ntwabwata abanto bande bari korokwa buna bono tubwate omonto okorokwa omoragori ntobwate omonyibi abambare ase iguru eyo gose mbare ase riboe ry'obobani omonyibi ekera nkoigwa naki ng'omonyibi are korangerikwa n'okwana amagana bakembura yacha obu n'obobani gosera nogoteba itoke ikwe diamono omonyibi n'omonto bweng'encho mono ngachikorigererie kimoreka maiseke buna eke kinoga nkarora naria Dubai nkorosi bara amare embura yatu bagachi gopima amare bakarochi embura egatu buna yatu Nairobi iga embura nere yatu mpaka ekamera abantu bono kare ntwabwata abanyibi omonyibi igare gukireka naende omonyibi osaba engore embura yatu ekero oso gokireka nonye mpaka rero iga gokireka baringi ogokireka noko
ekero omonyibi arorire nembura ngochere yamagena embura ngocha yarenge yamagena yatua yasaria ebimeria ng'ai are koyerorera igo nomobane obobani oyu nomogogo igo omonyibi noero noere group y'ababani yababani bono ororire embura ngochere yamagena egocha gosaria ebimeri biaito igo bare gwake enangi bakurera abanto na ituko gete monto tagenda mogondo abanto bare kogenda mogondo bakireka enjera nere bare gokireka ndori tonyora omonyibi atotebi bare gokireka bakireka chi babeka emesinga yabo biya embura eitegoto kinde omoke omong'ina gete mwaya agatebere nomotorekire tagwa takoigwa binto ebi bia abanyibi na rero tingenda mogocho gokireka tore togenda nyomba mogondo gose roche iga ari manga ekire egento naroche na maiso embura egakire kubia omogaka ore kore kumanga tiga nyasaye esokorama mobeke biasa mobegete nware bono iga narare esokoro bono bagakireka omong'ina oyu agatebera torekire agoenda mogondo akore egasi buna atagete amagena ago igo yabete engaki entang'ani ekero twarenge abakekorora sino noroche sino eyekoba ng'umbu omogondo oyo gwoka ogaichora sino amagena barabu are rose ne chibuti isato kwayoka tokarigereria togakira maetera indo gente kebesa omogusi igo nkorigereria gwakira kwamera kweba amang'ana ayo aba na kende nkekorekaneti eyu njabete gari manga oragende gari manga nyakobikondo agokoboria territory ya omwaka ore koro kwomonyibi okoro kwomanga so abanyibi ngokireka barenge embura tesoria ande gose ekero yokire omorakero ochire egekuku kiabeire ebinto biasarire iga ngotumia barenga abang'ina bari bakong'ire bari naki ogoteba bono babutire timaeti gose igo bare kobuta sigo nocho ototebia ekero okobutoro iboro bono obutire oroboro abanto bari batigireti bakomanyana okobuta okona babutire yani bitaya meti bokwara bitayire okobuta yani obuti bono abang'ina aba omonyibi iga are kogenda origia abang'ina mbaro babutire bamanyire abang'ina bamasikani babeire chikorera bono bagotire nabo bare gocha bacha kogamba nengoro batera matera maragoba bakoire na gochinyomba embura yatu igo omonyibi n'omonto bw'eng'encho ase omogusi bire mono sana orakwanire igoro y'obonyibi obu bwakwanera ensemo y'embura nkoigwa tore kero kende nabo oratobeke buya omogaka kiagera kero kende nkoigete abagaka ang'e na binto binde kwarasomire twakoigwa ng'a ase engaki nero yari goika bokare ekere omoruri achitakabeka obogambi bwaye tobwate bono omotureti tugatwara omosabu chibu mwate omotureti nobwenyereka bwate omotureti mosabu chibu echibu kogenda ngwika yarenge ekero abaruti abaetu obogambi buno omoruri bari gochanda abanto babo bakomugusia ocha gotumia omonyibi koreta omochando gete gwetera obonyibi bwaye egere oyo omogambi asomi gaki aya namagoso gokora ntwabwata abanyibi bare goteba ng'a orangeri chingige igo ne punishment amagoso abeire atete gokorwa punishment kobaka iboko orangeri chingige chiacha chiarie endagera yaera pi paka omogambi oyo bono bwegesongo boru ng'aki kwarorere bono tore endagera bono tore naende bakocha kobwa amarunse ochire omonyibi ng'aki bamita abanto bunguku bari omotego gose reta eri gete reta ng'ombe gete ekore rugana iga na iga naende omonyibi oyo ekorora naki bono endagera njare chinge chiakora ngochikorera ekemire chikogenda abanto abo goika bakwa enchara ekiagera endagera teiyekwama bono iga okore egento kia obonyibi bwaye
embura yatwenyerere yakiri chimungi kiri chine sikyasinyuko iruka chiabwatu chiabuke manyonjo bune hesabu sidi muri rene mwanyere bo bwabe ngiora kwane goje gani mbia mono muraria mbia mono mwaka nari gororeria rwasakawa mwaka uyu gakorwo Irias Irias nareka nere mpaka mwezi onde ende no munyinyo renge nere no abatuko mubeka se gonde ababania Irias uyu gari kubeka cyanga cindabu chimbariri bune yo begetera kitari yeyu chimbariri kabisa ariko genda najite sito garia agachigusaba endagera mu abaswati abarera batachietie skuru yo mugusi bakamutebi ekwandugera yani kwangorera ngorugera chingeni cyari ni muhonda bwasimekete byo byare kuchonya amatari nariga ahonjo kaiga kiganza gususano mugondo gabo kagenda alafu abaisi bande bagateba na haya etoko iguna umunyiryoyo garo musacha na indo mukungu akagenda bagachiko murusi cyanga gari yange natumbe gari bakamurusi cyanga barore usigaro tabere ari kabirani amafrodite ke nyaptabo mbure gatwa yani amagena gatwe mbura mugoroboyo eritari kare umuti bunuyo karuka amatakaruka chinyoni chikakwa echae ekabebite oyu gakunetwe n'abasaba rene mokorokana jensi yenga kiyu nabona batagete gukora ubutwi kabisa nabagaga bamintomba manyete no ayo nabandikire tiga mbamanyete kiabete bugitutu embura baka chinyoni baka amagaga kwa embure gatwa bake echae egasiye kumutenyo ima etari kotorwe kyara chae teyo igo ababania babari ngororo naende bintu byeto byegekoro tochesa ekera abagambi bachite abaruri bachorete mbairete abasae abato bakaba abagambi bebisiti kare twabwata abagambi amagono kare arachete school abachete school bari basomwe BCT nabutu barogeta abagambi bebisiti umugambi nari mugirangore kurwagwata ekero bakogenda kurusie bango buneye mwangete ebango nere mwangete nabono urwe bango ari kare tari bese kware koru chieri chikorusiwo bagotoma abamura babonyamage no yose ito ero rengeri cyuma rya nyandusi genda morete rumurure bagwata akagenda karusieri eri akire ikiranye eri ekisokoro ina vera azagoreta baga ekero ya anyeira bitage byanze kokorekana gari bokirana agwata agatebe tibuna waje kurusie y'ibiranya nabatigete agatigo bugambi omorembo ugacha koswabwoye so ebintu ebi ntobihiramna buna ne gosoriga enjera togokora buna bono igana na yabere gosori aba banimba arengo enda amasikani narengo to abasigete naende bintu bare gokora nebintu ebya ekyo mwiso kwabori umurari nimari kinza kubinyoka kiro umuragori nero renge bunaga bono gusi nero renge kisiti kingane fara nare uratiganda kubwata umunwa kigera bwasa buna bondo tinabwata botambe bwaye ntubwata bakabantu ogokora gusengaki tero ukumukwane ro chukwane ro muragori okwane no muntu ulio ogutome njoke era obunyibya ogutome njoke yaje guto muntu uzegai nero tukikwaniro ayo murige lyo ndi TV manyange kinege tulikia bagato na TV ndeti egokoletera manganaya atatire bose akageswa akanikirwa kuma agaswagwa akerwa agocha manuke yekene kubisi butai ngagutoka ndizi TV na ndizi TV yakaro kuligirita kyali naliki mekurunga ndizi TV obwanzu bw'omugusi tokwirana naende mukubiyo gocha nandi ngutokoletera yande tumanye ababanyia n'abanyibi aba barabungu kubura ndonaki gumira nabarenga barabadana kinje noyo bwinjo kinje natali ndomo tayinje no muntu ndarete mbura barabungu kumanya tora manganaji
engakiwo jana ende ebukubiyone okoretera ayanga bunayi biyama omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga leero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya